Tapi masih ada kulitnya, masih ada bibir. Coba kalau nggak ada bibir tinggal gigi doang. Lu jangan percaya aja lu. Lu denger orang budek ngomong. Ih, ini soal pel memang iya. Banyak yang pada ngomong itu bagus, Mali namanya ikut RT Bolot, namanya RT Bolot mah orang baik-baik. Iya. Gitu. Orang ngomong begitu. Mali, Iya, orang lain ngomong begitu sama Bapak RT. Orang lain ngomong. Udah ngapain lu jangan di Itu maranin oh, tukang obat sakit gigi. Masih kagak ngaku, ketahuan gua dateng lu lagi tidur. Nah, ini salah di Masih kabelnya kagak nih. ngaku lu. Salah di kabelnya nih. Pak Amir maranin dokter gigi nyuruh saya. Pertama lu tidur pala lu sebelah sini, bangun, tidur lantas sebelah sono. Rasain lu, sampai sore nggak ketemu omongan lu sama dia lu. Lah orang tidur mah iya kali, orang tidur mana inget. Cuman jangan dijorokin. Kan ini hari Minggu, Pak RT. Pamir, Ini hari Minggu. Ngapa Pamir? Klenger. Ya bagaimana? Ayo aja lu ngomong sama dia, masa kagak serak lu ngomong sama dia. Mana bangun tidur, mana diseksa. Eh, lu ngerti dong. Sekarang lu tidur di pos ini, kalau paru lihat, gua yang dimaki-maki, bukan lu. Lu sih rakyat ketahuan. Lu tidur di sini. Coba kalau umpama ini ada yang liwat, pelurah atau siapa. Eh, tadi gua ngomongnya begitu. Lah jangan diulangin lagi lah. Ini dia tidur di sini kalau Iya, pelurah saya liwat. bilangin kalau paru lihat diomelin nih kita semua yang kena. Pasti diomelin. Tuh, Ya. coba. Saya tidur di sini juga kan ada maksudnya. Kalau nggak ada maksudnya, Pak Hansip, saya nggak tidur di sini. Di mana orang tidur ada maksud, bener. Cocok nggak, Pak RT? Coba, Pak RT. Masa orang tidur ada maksud? Ya katanya pulas ngantuk kan? Lah iya, mas saya ngantuk maksudnya ini supaya ngantuk saya bisa hilang, Pak Hansip. Aduh, ini Nonton apa lo? Dangdut, Filmnya bagus. Koboi. Dangdut. Jadi kalau dangdut, nih. Tuh. Di malam itu pada dangdut. Nah, Lah itu. Lu nonton dangdut nggak ke malam? Lah ini ngantuknya sampai sekarang, Pak RT. Lu lihat bentaran situ. Lah Pak RT juga nonton, makanya Pak RT saya ngantuk ya makanya diomelin sama tidur di sini. Kalau di rumah kan Pak Amir lagi sakit gigi. Nonton sih gua nggak larang. Banyak pada mabuk, pada konyol-konyol anak muda malam. Ya mabuk juga yang minum, kalau nggak minum kan nggak mabuk kan Pak RT? Hmm? Kalau nggak minum nggak mabuk kan? Nah, gua ngeliat Ini kalau nggak minum nggak mabuk kan? Ada banyak banget mabuk. Kalau kagak minum kagak mabuk kan? Terus, Rin, terus. Song-song aja, Rin, masih nggak ngakurin. Terus, terus. Akhirnya ribut. Tuh. Pel tuh, pel apa tuh? Ya itu namanya yang minum. Dia mah nggak minum, dia ini. Pel beke apa? Yang agak bulat. Bulat bukannya beke namanya. Itu tekokak. Sebel ngapa? Lepel ada beke. Ah, itu, Pel si beka. Itu pel gituan minum kan tuh pel buat anjing itu. Lah makanya Pak RT, ini yang orang pada minum begitu ke Pak RT yang Pansip tanggung jawabnya. Jadi konyol. Makanya nih biar Orang. biasanya juga ngomong begitu. Kenapa? Ngomong ini urusan apa sih sama lagi tidur ganggu aja nih. Ini bukan ganggu, ini tugas gua. Kalau tidur sini, ya kan? Ini nggak pantas diet umum. Tuh akhirnya dia kesinggung. Singgung apa? Ya dulu kan dia minumin pel gituan. Jangan suka tersinggung Pak Hansip. Kan saya nggak ngata Pak Hansip minum pel gituan. Lah dia benarnya sampai sekarang sama ngikut-ngikut gua aja bener. Minggirin, Rin, minggirin. Minggirin. Emang tadinya? Pertumpahan darah nih Gokjan nih. Dia apain? Tuh, buktinya. Lah kita ngomongnya kemana gue yang tersinggung soal pel sama yang minum pel. Tuh akhirnya tuh lu lihat abangnya tuh. Kalau pemabuk tuh. Wah, bener. Tulangnya. Sekarang aja kulitnya namanya mendingan udah ada tebel. Seminggu lagi, Rin, rontok tulang gua udah. Untung gua sadar. Ini bagus masih ada kulitnya, masih ada bibir. Coba kalau nggak ada bibir tinggal gigi doang. Ya, lu jangan percaya aja lu. Lu denger orang budek ngomong. Ih, ini soal pel memang iya. Banyak yang pada ngomong itu bagus, Mali namanya ikut RT Bolot, namanya RT Bolot mah orang baik-baik. Iya. Gitu. Orang ngomong begitu. Mali, Iya, orang lain ngomong begitu sama Bapak RT. Orang lain ngomong. Udah ngapain lu jangan limpahin aja, Rin. Capek gua dengerin. Ya mau ini kalau ngomong-ngomong Bapak RT kalau ngomong kapan tahu ketemunya sih? Udah benar. Bener. Udah benar pada waktu itu, udah benar. Akhirnya gila lagi. Mali. Minum lagi pel, minum Oh. lagi pel. Tinggal lari bininya. Makanya. Bini sampai pergi. Lah iya. Lu sobat nimbain orang lu. Ada bakal beli beras dibeliin pel. Berat. Udah nggak berat. Nih, yang model begitu Pak Hasim jangan bikin contoh. Bini empan nih. Ngatirin gua belum pernah minum pel. Lu jadi denger omongan dia aja lu Ini ah. Pak RT yang benar, Ansi berarti yang salah. Jadi kemarin bukan ngurusin lu, jadi gue yang dinasehatin sih. Ansi bikin contoh yang benar supaya rakyat baik-baik, gak usah minum pel. Akibatnya otak kita nggak normal. Eh, lu jangan ngatain gua aja. Kayak bini dia cakep aja. Bini lu gak yang di sana budek kupingnya. Aduh, jangan waktu lu ribut. Bini lu yang ono budek. Kan gua ajarin bini lu, jangan begitu nanti gimana. Ah, dia kata bini lu yang gua datang habis maghrib. Gua kata, Ning, Ning, Pak RT kemana? Ada bang kata segelas mah yang lu kata bini kata gitu. Iya, akhirnya kan akhirnya bini lu lu obatin di babal busuk kan. Makanya kalau jadi bini sebelumnya ini kita cek dulu ini bini kadarnya sehat apa kagak. Udah awak lu tinggal tulang mulu. Asal lagi gini aja dia ngomong gua denger, asal giliran gua ketemu denger dia. Awak ini awak 2 kilo berikut tulang mali. Enak kebuaannya bagus. Makanya jadi orang jangan suka begitu. Ini ngomong-ngomong saya ini bagaimana ini? Enggak, soal bini gua belum putus. Gua mau bini gua biar begitu juga nggak budek. Anak lu yang sampean cacingan. Emang bener? Iya, emang gue ngajarin. Oh, iya. Gue ajarin kata, Lih, bini lu kan tuh congean. Iya. Kata, obatin di babal busuk, diobatin lah waras. Hei, udah pindah ke cacing. Bengek bini ya? Aku yang segala pakai kalung. Balik. Gue tak modal. Pakai kalung kagak boleh. Pakai kalung asal giliran nyepuh minta duit sama gua, asal nyepuh minta duit sama gua. Oh, sepuan punya. Simpan aja, Lin. Ya, ilah pengen banget dikata kaya pakai pantasan. Pengen kayak orang-orang begitu. Iya. Gua di sana pakai kalung, ini pakai lagi. Udah mali ya biar nanti pakai kalung. Lah kalung beli cuma berapa? 1.500. Beli ya? 1.500 itu. Jadi mahal cepunya. Tapi mali beli. Terus ke kampung-kampung Lot bilangin mali pakai emas sepuan gitu kan Lot. Jadi awet, awet, jadi awet itu jadi awet. Ya. Ada aja yang diomong ini urusin sendiri nih yang disuruh. Sama jadi duda weh dia lagunya udah macem-macem. Udah ngupload, udah nyerah. Cerain sama bini. Siapa yang cerain? Ya udah ngupload. Bini kagak kuat, makanya minta cerain tentunya nggak kuat. Soalnya kalau nyium sama juga keblok tembok. Oh, tahan bininya. Nggak tahan. Aduh, galak banget tuh bini mah, tapi ngempannya kagak. Mendingan pulang sekarang dah lu. Ini kagak putus-putus nih. Bukan. Pergi sono gilo. Kalau ngebukin bini, udah minta ampun. Mali. Upload. Yang ngempaninnya mah kagak, ngebukin doang. Ya itu juga bagus kalau nggak punya laki dia, dia bini lu nggak ngebukin. Ya, cuman Bini kalau kita ngasih pelajaran begitu besok-besok nunjak sama kita. Ya, cuman Kita lelaki punya harga diri, ya kan? Jangan sampai ngebahannya gua kasih ngomong dia. Liatin. Ya cuman bininya dia. Ya kalau bukan dia doang mau, kalau bukan sama dia mah bininya mana laku. Lah, emang apa? Apaan bini gua mah jalannya gempor. Oh, nyalai kondangan pisang sebelah lang. Ini sebelah lang lagi tak dibuka bini lu itu. Iya, Oh, soalnya dipikul. Cinta apaan bini gua begitu dari kanjang, bukan jalan dia lompat begitu. Biarin dia udah kepalang begini gua mah dah. Ini ngomong-ngomong ini pasti dari mana emang ini? Nggak usah nanya, kongkoin aja bini gua sama RT tuh sekalian. Bukan ini saya dari rumah mau disuruh nyari dokter, ngobatin gigi Pamir. Sekarang. Kalau Bang Mali kali giginya sakit diobatin boleh bareng nanti. Wah, gua mau nggak baik dari gigi gua begini udah aslinya begini. Dari sononya. Gigi gua baiknya nggak tahu disetrum. Lu sama misah bini lu udah ngeliat belum? Set ya. Ini udah urusan lain. Udah urusan gigi. Orang-orang mah kan digunting gitu pendek gitu ya. Iya. Bagus kayak polwan gitu. Hmm. Gundul. Ini karena gundul bini lu kan, Le. Makanya bini gua takut hujan. Kalau ada gila-gila, tak gua jedet lo. Bini mah lagi gua bini mah enakan yang gundul. Kalau kena minyak rambut. Tapi kalau cium nih kayak rangas krosok-krosok. Kamu jalan lagi. Ah, Lu mendingan lu pulang dah. Udah pulang urusin lo, Pulang, gunungan urusin. lo. Iya, soalnya Sekalipun saya paranin hari Minggu, apa dokternya pere hari Minggu mah. Cari barangkali di rumah bisa. Jangan tidur sini, kasihan sama Dudung yang lagi sakit begitu. Nih apaan sih yang Bapak RT ganggu nih aturan sama saya nih, tidur saya kali udah nyampe kali ke Cikarang nih. Udah. Udah ya? Hati-hati. Ya Pak Pasif ya. Ah. Ya, Pasif ya. Bilangin dia Pak, Dudung ya. Yuk, yuk, yuk. Coba Pak RT. Untung kita tahu di sini, coba kalau kagak. Sampai sore tidur sini dia tuh. Ya. Apaan? Tuh, kagak denger kan gua ngomong. Sinirin untung ada kita yang tahu. Coba kalau kagak, bisa sampai sore tidur di sini. Nah, Amir tetep aja sakit gigi. Untung aja Nirin kita datang ya. Lah, kan kita ngomongnya begitu urusan gua urusan. Kita nggak datang, Nair Amir pasti. Ya, makanya ngarep-ngarep aja sinirin pulang. Udah ada yang tidur sini. Lah tidur sini Nirin. Iya, tidur sini.